peye sak vandredi sa. Ladies and gentlemen, इस ड्रॉ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Bonswar tou dimoun ki pe swiv nou pou sa 85em tiraz Loterie Vert la. Sak vandredi, Loterie Vert garanti ou ki bizin ena gagnan. Nepli oblize ena set nimero avek enn bon kouler pou tous jackpot pou zot. Aster mo krwar zot tou kone. Zordi nou ena dan nou panie enn jackpot de 1.5 million roupi. Who will have a chance to celebrate this weekend with Loterie Vert? Nou dekouvrir li ansam toutswit. Nou draw manager, Mister Yossi, pare? Large li dir. Bonn sans zot tou, all the best. Mo rapel zot ki tiraz pe fer sou sipervizion de bann reprezantan de la GRA, lapolis des jeux, e osi bann ofisie de Lototech. Ena plizier parmi zot ki osi opte pou Quick Pick, kot masinn donn zot enn konbinezon ki kapav met ou serye kouma sa gagnan vandredi dernie la. Premie boul pou seswar, nou al dekouvrir li ansam pou zot. All the best ankor enn fwa. Premie bon nimero. Premie boul, se boul nimero 22, mesdames et messieurs. A lucky number to start with. Se parti pou nou deziem boul. Met enn sourir lor zot vizaz, pa tro strese. Se parti ankor enn fwa. Nou deziem boul, se nimero 18, mesdames et messieurs. Trwaziem bon nimero seswar, trwaziem boul, se parti. Kouma zot kone, Loterie Vert partaz anviron 3.5 milion roupi sak vandredi. Trwaziem bon nimero, trwaziem bon boul, se nimero 9. Katriem boul pou seswar, deza avek kat bon nimero, enn ti 100 roupi ki pe koste, mesdames et messieurs. Se parti. Nimero 13. Sinkiem boul, se parti. Keep fingers crossed so far, ok? Nou regar fixe lor masinn boul. Ki nimero? Nou sinkiem bon nimero, se nimero 25. Siziem boul, mesdames et messieurs, avek sis bon nimero, you're so close to the jackpot now. Siziem boul, se nimero 6. Setiem e dernie bon boul pou seswar, bon nimero ki zot ti bizin bien kose, se nimero 19, ki amenn nou a lafin de sa premie parti tiraz. चलिए जी, time to hit the second part of the draw. सही कलर जानने के लिए क्या आप बेकरार हो, तैयार हो? Well, mwa mo'nn pare. Deziem parti tiraz, se parti, Mister Yossi osi inpasian. Let's go! Avek Loterie Vert, nou tou kone, nou tou kontan, bizin trouv enn gagnan. Rouz, ble, zonn, ver, ki kouler pou sorti seswar? Nou ale, fingers crossed. Boul kouler ver, mesdames et messieurs. Rezilta tiraz Loterie Vert vandredi 15 zilye an ord se 6, 9, 13, 18, 19, 22, 25 ek boul kouler ver. Garanti jackpot peye sak vandredi, zordi inn fer trwa gran gagnan ki gagn 521 602 roupi sakenn. Felisitasion a bann fami ki kapav realiz zot rev, proze, lavenir tou drese an plas, an plas. Pou se tiraz vandredi 22 zilye pou ankor plis de gran gagnan garanti. अगले शुक्रवार तक टेक केयर कीजिएगा। मानते हैं कि ठंड है अभी के लिए, लेकिन मुस्कुराते रहिएगा। अभी के लिए आज्ञा दीजिए। Have a nice weekend. Bye bye. Loterie Vert, garanti peye sak vandredi sa.